Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna sayyidana Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna sayyidana Hayya 'alas shalah. la haula wala quwwata. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata. Hayya 'alal falah. La haula. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salati al-qa'imati sayyidina Maulana Muhammadin rasulul fadil syarafa wa darajat al-'ayad rafa wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adahu innaka la tukhlifu. Alhamdulillahil qa'il ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah, saya mengingatkan diri saya dan mengajak tuan-tuan sekalian agar senantiasa berusaha meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, serta patuh melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita di dunia dan di hari akhirat senantiasa dirahmati serta dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada hari yang berbahagia ini, marilah kita muhasabah diri dan mengambil i'tibar daripada khutbah
yang bertajuk hati-hati dengan hati. Hadirin sidang Jumaat yang beriman, setiap anggota tubuh badan manusia ini diciptakan dengan fungsinya masing-masing. Apabila ada yang rosak, maka kerja dan fungsinya turut akan terganggu atau tidak berfungsi sama sekali. Termasuklah juga apabila seseorang itu diserang penyakit hati. Apabila hati telah dijangkiti penyakit, maka jauhlah orang itu daripada Allah, kerana hati tersebut tidak dapat menjalankan fungsi kerjanya dengan baik. Ia tidak mampu melaksanakan ibadah kepada Allah, bahkan semakin jauh untuk mengenali Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengingatkan kita dengan firman-Nya dalam surah Yunus ayat yang ke-57 seperti yang telah dibacakan di awal khutbah tadi. Terjemahannya, wahai umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Al-Quran yang telah menjadi nasihat pengajaran dari Tuhan kamu, dan yang menjadi penawar bagi penyakit-penyakit batin yang ada di dalam dada kamu, dan juga menjadi hidayah petunjuk untuk keselamatan, serta membawa rahmat bagi orang-orang yang beriman. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, penyakit hati merupakan penyakit yang sangat berbahaya. Penghidapnya tidak merasakannya, kalaupun dia merasakannya, namun sangat sukar baginya untuk bersabar dalam mengubatinya, kerana ubat penyakit hati itu ialah dengan melawan hawa nafsu. Sebagaimana hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahiyal qalbu. Muttafaqun alaih. Bahawasanya ada di dalam tubuh itu segumpal daging. Jika daging tersebut baik, maka baiklah seluruh tubuh itu, dan jika ianya rosak, maka rosaklah seluruh tubuh itu. Ketahuilah bahawa segumpal daging itu adalah hati, yakni jantung. Jelaslah bahawa hati merupakan raja bagi seluruh anggota tubuh badan kita. Hati memainkan peranan penting sebagai penggerak atau peneraju sesuatu amalan dari segi jasmani maupun rohani. Jika seseorang itu memiliki hati yang bersih, maka setiap amalan yang dikerjakannya akan menjadi sempurna dan terbaik. Tetapi jika hatinya rosak, maka seluruh anggotanya akan ikut rosak, dan sudah pasti ia akan lupa asal usul kejadiannya, dan sekaligus ia menjauhkan daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah penyakit umat zaman berzaman. Rezeki dan nikmat Allah dikaut semahu-mahunya, tetapi sayang sungguh berat untuk bersyukur dan berterima kasih kepada Allah yang maha pengasih dan maha penyayang serta maha pemberi. Mereka beranggapan bahawa apa yang mereka miliki semuanya adalah dengan daya usaha mereka sendiri. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, justru marilah kita renung sejenak, bagaimanakah dengan hati kita? Adakah ia tergolong dalam kategori jenis-jenis hati yang dinyatakan ini? Antaranya, yang pertama, hati yang hidup, yaitu yang selamat dari berbagai penyakit dan kerosakan. Dalam hati ini tidak terdapat di dalamnya kecuali kecintaan hanya kepada Allah dan takut hanya kepada Allah. Hatinya takut akan hal-hal yang boleh menjauhkan dirinya dari Allah. Ia adalah hati yang khusyuk, yang hidup, dan senantiasa sedar akan tujuan dirinya berada di bumi Allah ini. Yang kedua, hati yang mati, yaitu hati yang tidak ada kehidupan di dalamnya. Ia tidak mengenal Rabbnya, tidak mahu beribadah menyembahnya. Ia hidup mengikut tuntutan hawa nafsu dan kesenangan di dunia semata-mata, meskipun apa yang dilakukannya itu mengundang kemurkaan Allah. Ia tidak menghiraukan nasihat yang diberikan. Ia hanya mengikut seruan syaitan dan pujuk rayu sahaja. Antara perbezaan khatir nafsaniyah dan khatir syaitaniyah ialah lintasan hati yang berbentuk daripada nafsu, seperti merenggek-renggeknya anak yang kecil mahu meminta barang daripada ibunya. Jikalau khatir daripada syaitan, lintasan daripada syaitan, maka lintasan itu hanya berbentuk untuk menyuruh kita mengerjakan kejahatan tanpa merenggek-renggek.
Maka kalau kita mengikutinya, tidak beristighfar kepada Allah di atas lintasan yang jahat yang terlalu di dalam hati kita, maka barulah ditazyin, diperhiaskan oleh syaitan bagaimanakah gambaran maksiat yang kita akan kerjakan. Namun kalau kita beristighfar, astaghfirullahalazim, maka syaitan akan memberi lintasan maksiat yang lain pula, yang lebih ringan daripada lintasan yang dia datangkan di dalam hati kita kali yang pertama. Itu perbezaan di antara khatir syaitaniyah dan khatir nafsaniyah. Yang ketiga, hati yang sakit. Hati ini banyak menyimpan tenaga untuk kehidupan duniawi semata-mata, tetapi telah bersarang penyakit di dalamnya. Kadang-kadang ia boleh mengingati Allah kerana sebab-sebab untuk kehidupan duniawi, tetapi ia lebih dekat kepada kebinasaan dan keingkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin sekalian, setelah kita mengetahui keadaan dan kategori hati kita, maka segeralah cari penawar atau ubat yang boleh mengembalikan kesehatan dan kesucian hati kita itu. Karena setiap penyakit itu ada penawarnya. Begitu juga hati yang sakit ada penawarnya. Antaranya ialah pertama, zikrullah, yakni khususnya tidak meninggalkan sembahyang fardu dan segala ilmu fardu ainin yang lainnya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ahzab ayat 41 dan ayat 42, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, yakni untuk bersyukur kepada Allah, ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan sebanyak-banyaknya, dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi dan petang. Maka banyaklah menyebut Allah, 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 atau la ilaha illallah, atau subhanallah, atau alhamdulillah, atau Allahu akbar, atau bagai-bagai zikir yang lain yang boleh mengingatkan hati kita kepada Allah. Di sini jelas ayat menunjukkan Allah Ta'ala menyebut uzkurullaha, sebut olehmu akan Allah, kasiran, zikran kasiran, akan sebutan yang banyak. Maka karena itu menyebut Allah, Allah, Allah bukanlah sesuatu yang sia-sia, bukanlah sesuatu yang bid'ah, apatah lagi dituduh sebagai sesat. Yang tidak bolehnya kalau kita menyebut Allah dengan qasir, dengan pendek, Allah, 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 itu yang dilarang oleh alim ulama kita. Maka membaca kitab biarlah faham pada ibarahnya, jangan diambil tanpa kefahaman yang benar. Maka menyebut Allah, Allah, Allah bil mad, maka ini adalah zikir yang dianjurkan dalam agama. Sabit di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran terlalu banyak ayat, antara lain yang telah kita bacakan tadi. Yang kedua, keraplah berdampingan dengan Al-Quran, yakni membaca, mempelajari, mentadabbur serta memahami ayat-ayat Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu, yakni sempurna keimanannya, ialah mereka yang apabila disebut nama Allah dan sifat-sifatnya Allah, gementarlah hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, maka menjadi bertambahlah iman, dan kepada Allah mereka sahaja bertawakul, yakni berserah. Yang ketiga, membanyakkan mengingati mati, yakni dengan banyak bersyukur dan senantiasa bertaubat atas segala dosa dan kesalahan yang dilakukan, serta menziarahi kubur, sebagaimana firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, alhaakumut takasur, celakalah mereka yang senantiasa berlomba-lomba untuk ketinggian dunia, hatta zurtumul maqabir, sehingga dia menziarahi kubur. Maka menziarahi kubur itu
boleh menambahkan mengingati kita kepada mati. Maka apabila kita mengingati pada mati, maka kita bersiap bekalan untuk dibawa setelah pada kita mati. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walikulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Dan bagi tiap-tiap umat itu akan menemui ajal, yakni mati. Maka apabila datangnya ajal, tidak diperlambatkan walaupun sesaat, dan tidak pula dipercepatkan walaupun sesaat. Namun oleh kerana hati kita keras, walaupun kita lalu di hadapan kubur, jangankan berhenti untuk berziarah ke kubur, mengucap salam sahaja kepada ahli kubur tidak terucap pada lidah kita. Assalamualaikum ya ahlad diyar, antum sabiqun wa nahnu lahikun. Kalian mendahului kami dan kami akan menyusuri kamu. Tidak terucap pada lidah kita. Karena apa? Karena kita merasakan mati itu masih jauh daripada kita, masih lambat lagi untuk kita mati. Maka karena itu saya senantiasa memberi cadangan kepada setiap kampung yang mempunyai tanah perkuburan, ditukar signboard tanah perkuburan itu kepada tanah rumah masa depan. Ini supaya barang siapa yang melihat signboard tersebut lalu mengingatinya bahawasanya di sinilah rumah masa depan kita nanti. Kemana sahaja kita jauh pergi bekerja berusaha, ke dalam kubur juga tempat jasad kita dikembali. Hadirin sekalian, bagi mengakhiri khutbah ini, marilah sama-sama kita mengambil pengajaran dan penghayatannya sebagai pedoman kita. Antaranya yang pertama, umat Islam hendaklah senantiasa menjaga hati daripada segala penyakit hati yang boleh menyebabkan kita jauh daripada Allah dan meninggalkan tanggungjawab beribadah menjadi hamba kepada Allah. Yang kedua, umat Islam hendaklah senantiasa menghidupkan hati dengan senantiasa mengingati Allah dengan cara memperbanyakkan berzikir, membaca dan mentadabbur Al-Quran, serta bersyukur di atas segala nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Yang ketiga, umat Islam hendaklah mengingati kematian supaya menjadi pendorong kepada kita untuk menjadi seorang hamba yang saleh dan baik untuk agama, keluarga dan masyarakat. Kafa bil mauti wa'izah, memadai kematian itu sebagai peringatan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Dan di antara manusia ada yang berkata, kami telah beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat, padahal mereka sebenarnya tidak beriman. Mereka hendak memperdayakan Allah dan orang-orang beriman, padahal mereka hendak memperdayakan diri sendiri, sedangkan mereka itu tidak menyadarinya. Dalam hati mereka, yakni golongan munafik itu, terdapat penyakit yakni syak dan hasad dengki. Maka Allah tambahkan lagi penyakit itu kepada mereka, dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya dengan sebab mereka berdusta dan mendustakan kebenaran. Suratul Baqarah ayat yang ke-8 hingga ke-10. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan melakukan ketaatan kepada Allah dan menjauhkan diri kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dan marilah sama-sama kita melafazkan selawat dengan lidah-lidah kita. Jangan kita bersikap biadab apabila mendengar ayat yang dibacakan oleh khatib. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Ta'ala menyerukan, hei orang yang beriman, berselawat dan salamlah kalian ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun mulut kita tidak membuka untuk membacakan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sikap yang biadab yang dilakukan oleh kita umat Islam setiap kali hari Jumaat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mari kita sama-sama berselawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi'aini inayatikar rabbaniyah wa bihifzi wiqayatikal samadaniyah Jalalata Malikinal Mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj Ibnil Marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma adimil auna wal hidayata wat taufiq was sihhata was salamata minka liwaliyi ahdi Selangor Tengku Amir Shah Ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini lil muwazzafina war ra'iyati wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan sembahyang fardu 5 waktu secara berjamaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakafkan harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor Tijari, dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Jauhilah kami daripada perbuatan rasuah dan salah guna kuasa, karena ini adalah suatu pengkhianatan kepada amanah yang diberikan. Ya Allah, berikanlah panjang usia dan murah rezeki serta berkah umur dan mati dalam Islam iman kepada mereka yang menyumbang dan bersedekah kepada surah Jumaat Al-Mustaqim, dan begitu juga kepada mereka yang berwakaf kepada Pondok Rumi Sufi Jawi Raudhah Sufiyah Sunniyah Salafiyah yang terletak di Kuang Sungai Buloh. Allahumma ya dafi'al bala idfa'anna hadzal waba'a wal bala'a wal marada wasyada'ida wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar
wallahu ya'lamu ma tasna'un.